Hoy presentamos Ronquidos. El ronquido viene de acá. Es Harmony la que ronca. ¿Por qué Josefina no la escucha? Ah, se quedó dormida escuchando música. Yo la voy a despertar. ¡Arriba, Harmony! ¡Arriba, arriba! Escuchaba las campanas. Te quedaste dormida meditando. Una meditación roncada. ¿Yo roncaba? Sí. Qué raro. No, se encontraron a quien roncaba. Y era yo. ¡Ah, Harmony, hola! ¿Y la despertaron, Rulos? Igual, no te preocupes, porque no era un sonido feo. Para mí era como Un ronquido. un canto de sirena. Creo que es la primera vez que ronco. Yo creo que es porque me quedé dormida sentada. Hoy estoy muy cansada. Ven, Rulos, está muy cansada. No había que despertarla. No, está bien. Igual me quedé dormida sentada, antes del anuncio de buenas noches, antes de lavarme los dientes. Harmony, está bien, está bien. Sí, bueno, sí, está bien, había que despertarla. Pero suave, Rulos. Sí. Despacio, Rulos. No así todo brusco, arriba. Bueno, lo importante es que dejó de roncar antes de irnos a dormir. Bueno, igual a mí no me molesta, ¿eh? Si roncar mientras duermo, no te preocupes, porque para mí es como un canto de sirena. una canción de cuna. Rulos, despreocúpense porque no voy a roncar. Eso espero. Ok. Que descanses, Harmony. Hasta mañana. Hasta mañana, Harmony. Mañana. Si necesitas alguna cosa, vos sabés que yo estoy acá. Me puedo sentar, hacerte una canción para que descanses. Hasta mañana, Rulos. Controlar que no tengas pesadillas. Hasta mañana, Rulos. Te hago la cama si necesitas, porque yo... Hasta mañana. Hasta mañana. Se hizo de noche y atrás quedó otra estación. Bajo las estrellas cantamos esta canción. Mañana hay concierto y muchos amigos irán. El Junior Express a todos nos va a llevar. Cuánta felicidad. Viajamos sin parar toda la noche, soñando en el Junior Express. Hay que dormirse para mañana cantaré. De noche estoy soñando esta canción. ¿Y qué pasó? Es todo ilusión. De noche voy cantando esta canción. ¿Y qué pasó? Algo nos despertó. Basta, Nicolás, hay que despertarla. Vamos, Carlos. Vamos. No. Ya está bien. Acá está casado. 1, 2, 3. ¡No despiertes, Carlos! ¡Es que no nos deja dormir! Más bajito, por favor, la van a despertar. Es que no nos deja dormir. Está muy cansada. Nosotros también y queremos dormir. Bueno, más bajito. Che. No ronco más. Vamos. Sí, vamos. ¿Hasta cuándo roncas, linda? No, qué malo, no. Hay que despertarla. Por favor, no pasa nada. No, yo no hago cargo, Carlos. No, Harmony. No lo hagas, no. Va a pasar nada. Va a pasar todo. Es mi oportunidad. Casi. La voy a despertar. No vas a despertar a nadie. No, ven. Rulo Rolando. Carlos, tengo una idea. ¿Tiene una idea? ¿Tiene una idea? Sí, y muy buena, ¿eh? Pero necesito que se pongan cómodos. Sí. A ver. Sí, adelante. Miren qué linda cama. Baje la voz. Respeto que hay gente durmiendo. Siéntese, claro. Respeto. Lo que yo le propongo es lo siguiente. Sí, bueno, yo puedo hablar con Harmony, despertarla y van a ver que no ronca más. Bueno, a mí
despertar a la gente no me gusta, pero lo que opino es que no me convence. Pero le digo que no hay que despertarla. Por favor, Rulos, escúchame, va a estar todo bien. Sí, no he terminado de hacer la propuesta. Siéntense, pónganse cómodos, sí. Dijo respeto. Mira, lo que yo digo, claro, porque yo soy muy tierno, soy más dulce y más caballero que ustedes. Entonces, voy a hablar con Harmony y les prometo que no ronca más. En toda la noche. Bueno, mientras que no ronque... Aceptamos. Sí, bien, tiene que irse. No. ¿Por qué? No, porque no le dije. Como la voy a despertar, le voy a decir cosas muy dulces, muy tiernas, muy románticas. Claro, y ustedes entienden que bueno, si ustedes están acá, a mí me da vergüenza. No hay problema, nos retiramos. Pero hable bajo que hay gente durmiendo. De verdad, chicos. Suerte con eso. Gracias. Pero qué gana me da. Carlos, deja soy. Chao, besito, descansen. Gracias. Nos vemos. Harmony. Hola. Soy Rulo Ricardo. Vengo a moverte un poquito para que dejes de roncar. Sí, pero no te despiertes, ¿eh? Así que ahí voy. Tranquila, sí. No, por favor, Harmony. No, descansa. Dulces sueños. Soñá así, suave. ¡Sí, Rulo Ricardo! Sos un genio, sos el más dulce, el más tierno, el más caballero. Sí, la de... No. Shh, suave. ¿Qué hago? Ay, acá debe haber algo. Sí, a ver. ¿Qué es esto? No sirve. ¿Cuántas cosas que hay acá? No, esto tampoco sirve. Quizás esto... No, esto tampoco sirve. ¿Para qué será? ¡Oh! ¡Qué bien ¡Choque estuvimos! los 5! ¡Choque! ¿Dónde está la mano? Más arriba. ¿Dónde está la mano? Esa es la pata. ¿Dónde? Se movió. Era eso. Tenemos que decir... ¡Ayuda! ¿Ayuda? ¿Alguien necesita una orientación, una guía, encontrar en sí mismo la solución a sus problemas? No, Harmony. Está todo bien. Sí, sigue durmiendo, Nosotros necesitamos ayuda. Sí, ayuda. Alguien ronca y no nos deja dormir. ¿Quién está roncando? Empieza con Har y termina con Moni. ¿Qué, Moni? Ella. No. Tranquila, ya solucionó el problema. Todo bien, sí. Harmony lo guía a la solución. ¡Ayuda! ¿Te vas a quedar toda la noche así? Si siguen diciendo ayuda, así. ¿Vos qué vas a hacer? Yo ya me cansé. Yo también estoy A cansado. despertarla. No. Escuchen, Rulo, pensemos lo siguiente. Sí, ya la despertamos y siguió roncando. ¿Por qué mejor no intentamos que deje de roncar sin despertarla? Les ofrezco mi desayuno. ¿Y pochoclos? Sí, pochoclo. Hecho. ¿Pero cómo vas a hacerlo? Ay, eso es tema mío. No, pero bueno, de curiosos. Voy a cantar una canción. Así tiene dulce sueño. Buenas noches, a dormir me voy a soñar sueñitos lindos voy. Este hermoso día terminó y mañana será aún mejor. Buenas noches, a dormir me voy a soñar sueñitos lindos, yo me voy. Shh, respeto. Rulos durmiendo. Pochoclo. En los mapas del cielo el sol siempre es amarillo y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo. Ni los árboles nunca podrán ocultar el camino de su luz hacia el bosque profundo de nuestro destino. Esa hierba tan verde se ve como un manto lejano que no puede escapar, que se puede alcanzar solo con volar. 7 mares he surcado, 7 mares color azul. Yo soy nave, voy navegando y mi vela eres tú. Bajo el agua veo peces de colores, van donde quieren, no los mandas tú. Por el cielo va
saludan con la mano, se va alejando, no sé dónde va, no sé dónde va.